Ирыстон кӕддӕриддӕр зындгонд уыд ӕвзыгъд ӕмӕ курдиатджын хъӕбултӕй, кӕд дзы бирӕтӕн сӕ ном дардыл нӕ айхъуыст, уӕддӕр ӕндӕр ӕмӕ ӕндӕр къабӕзты архайгӕйӕ кад кодтой сӕ райгуырӕн бӕстӕйӕн. Ахӕм уыд Хъуылымбегты Гиви Романы фырт дӕр. Конечно, в двух словах не скажешь о родном человеке. Это мой брат, мой старший брат. И для меня он всегда был примером для подражания – На протяжении всей своей жизни он для меня был примером. Он был и хорошим братом, он был хорошим сыном. Гиви райгуырд 1960 азы, фарастӕм июны горӕт Цхинвалы. Ахуыр кӕнынмӕ бацыд фӕндзӕм астӕуккаг скъоламӕ. Ахуыр кодта хорз нысӕнттыл. Йӕ уарзондӕр предмет уыд математикӕ, ӕмӕ йын дзы уыд уӕлдай хуыздӕр ӕнтыстытӕ. Йӕ ахуыргӕнӕг уыд Хуссар Ирыстоны зынгӕ математик Коцты Карлин. Гиви был у него, я бы сказала, его любимым учеником, потому что он видел в нем потенциал именно к точным наукам. И потом и выбор института тоже очень логично произошел. Он пошел учиться после школы в Московский авиационный институт, где тоже показал себя и как хороший студент, и как хороший спортсмен. Вообще на протяжении всей своей жизни он всегда, я еще повторяюсь, он был очень активным человеком. В школе он увлекался фотографированием. На тот период это было тоже новшество там для этих школьников. Гивийӕн ӕнтыстытӕ уыд спорты дӕр. Ӕнтыстджынӕй архайдта гандболӕй Цхинвалы спортивон скъолайы зынгӕ тренер Козаты Виталийы къухдариуӕгады бын. Йе мкъласонтӕ ӕмӕ йӕ хӕлӕртты ныхӕстӕм гӕсгӕ, Гиви уыд тынг зӕрдӕхӕлар ӕмгар. Гыццылӕй иумӕ схъомыл стӕм, кӕрӕй зыдтам, уӕртӕ скъоламӕ куы бацыдтӕн, уырдыгӕй фӕстӕмӕ суанг мӕнӕ йӕ Мараты бонмӕ. Гиви уыди тыхджын хорз адӕймаг, ирон адӕймаг, сагӕй чъребаг лӕппу уыдис ӕмӕ уыдис хорз спортсмен, уыдис хорз дзӕбӕх лӕппу. Чъребайы мӕнӕ иу рӕстӕгӕй уыди бум мӕнӕ гамболӕй, гамболы тыххӕй, мӕнӕ ручной скӕхоны чъеуи. Мӕ хӕвзарӕн дӕр уыди, кӕд Чъребайы 10 лӕппуйы уыдысты тынг дзӕбӕх хъазджытӕ, уӕд ӕфсад 10 лӕппуйы хсӕн уыди Хъуылмӕгты Гиви дӕр тынг хъазыди. Мӕ уыди ахӕм ӕмбал, кӕсы ницы бахӕлӕг кодтаид. Демӕ кӕдӕм фӕндыдаид, рацыдаид. Мӕ дӕр сюры любой хъуыддаг дӕр фӕлӕууыдаид, ахӕм кӕхатимӕ уыди. Астӕуккаг скъола каст фӕуыны фӕстӕ Гиви йӕ ахуыр адарддӕр кодта Мӕскуыйы авиацион институты, ныры техникон паддзахадон университет. Ам дӕр уыд цӕвиттойнаг студент. Ахуырӕдтӕй ма активонӕй архайдта гандболӕй уӕлдӕр ахуыргӕнӕндоны ӕмбырдгонд командӕйы сконды. Йӕ тренер уыд Хуссар Ирыстоны ӕмбӕстаг Гаститы Альберт. У него были всегда кумиры, очень достойные люди, и благодаря которым он и формировался как личность. Институт каст фӕуыны фӕстӕ Хъуылымбегты Гиви кусын райдыдта Мӕскуыйы областы Циолковскийы номыл машинӕаразӕн заводы инженер-механикӕй. Кӕдӕмфӕнды йӕ ма ахастаид хъысмӕт, алы ран дӕр цӕсгомджынӕй ӕххӕст кодта йӕ куыст. Уӕрӕсейы зӕххыл кадимӕ бӕрзонд хаста ирон лӕджы ном. Он работал на военных заводах, засекреченных на тот период. Первое его место работы было в Подольском заводе, Подольский военный завод, очень огромный завод был тогда в Советском Союзе. Хицӕн азты куыста горӕт Львовы егъаудӕр авиабазӕйы. Ӕфсӕддон минӕварӕй Златоустовскы машинӕаразӕн заводы. Йӕ хорз куысты тыххӕй хорзӕхджын ӕрцыд бирӕ хорзӕхтӕй. Йе фсӕддон карьерӕ ӕрурӕдта авиацийы майоры цины. Ацы уынаффӕйыл бандӕвта Советон Цӕдисы ныпырх ӕмӕ рацарӕзты дуг. Гиви ӕрдзӕй уыд хъаруджын архайӕг адӕймаг ӕмӕ сфӕнд кодта йӕхи ӕндӕр дӕсныйады бафӕлварын. Не оставалось уже. И к тому моменту у моего брата уже была семья, двое детей маленьких, и ему пришлось сделать выбор, то ли оставаться на заводе и, так сказать, ну, не иметь возможности достойно воспитывать своих детей, то ли искать другую сферу деятельности. И он решил переехать. Сочийы бакодта арӕзтадон фирмӕ, кӕцы активон хайад иста туннелты ӕмӕ фӕндӕгты арӕзтадты. Егъау хайбавӕрд бахаста 2014 азы Сочийы Олимпиадӕйы объекты арӕзтадмӕ. Уӕрӕсейы хицӕн къуымты цӕргӕ ӕмӕ архайгӕ Гиви никуы рох кодта йӕ райгуырӕн зӕхх. Ӕрвылаз дӕр-иу ӕрцыд йӕ бинонтимӕ Хуссар Ирыстонмӕ. Ӕввахс йӕ зӕрдӕмӕ иста йӕ райгуырӕн бӕстӕйы цы хӕстон цаутӕ цыд, уыдон. Хуссарирыстойнаг ӕмбӕстӕгтӕй Сочимӕ чи рцыд, уыдонӕн иу балӕуд рӕдау фысымӕй. Ӕгӕрыстӕмӕй йе ххуысы къух фӕдаргъ кодта ӕфсымӕр. ӕфсымӕрон Абхазмӕ дӕр. Ӕфсӕддон эксперт ӕмӕ уынаффӕгӕнӕг уӕвгӕйӕ сын хӕсты рӕстӕджы консультацитӕ уагъта ӕфсӕддон техникӕйы фӕдыл. Ацы хӕст куы райдыдта, ӕмӕ куы лӕбурдтой Гуырдзы, уӕд уый тынг фехъус кодта ӕфсадӕй, уыдис саму техникӕ ӕмӕ иу сӕрвыста ам лӕппутӕн. Ахӕм хъуыддӕгтӕ дӕр арӕзта. Уымӕй уӕлдай ма ма-иу бирӕ цыдӕр техникӕ, цыдӕр рациятӕ ӕмӕ ахӕм цыдӕртӕ Абхазмӕ дӕр фервыста. Ахӕм хорз патриот лӕппу уыди. Хъуылымбегты Гиви Романы фырт цардӕй ахицӕн 2002 азы ӕнудӕсӕм январы. Фарастӕм июны банысан кодтаид ехсай азы юбилейон райгуырӕн бон. Бӕргӕ та йӕ банысан кодтаид йӕ уарзон бинонтимӕ, йӕ бирӕ хӕлӕрттимӕ, фӕлӕ хъысмӕтӕн цы загъдӕуа. Хъуылымбегты Гиви йӕ фӕстӕ ныууагъта хорз бинонтӕ ӕмӕ хорз ном. Йӕ цардӕмбал Гаглойты Залинӕимӕ фӕцард 33 азы. Схъомыл кодтой дыууӕ хъӕбулы. Киви для меня, конечно, имеет очень большое значение, и сколько бы я ни жила, он для меня будет образцом настоящего брата, настоящего отца. Он очень хороший отец для своих детей, он очень хороший муж для своей супруги, он очень хороший человек для своих друзей, для всех тех, кто его знает, и он всегда будет у нас в душе, сколько бы времени ни прошло. Тыбылты Эльвира Остаты Зауыр, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд «Абон».